Komunidade Orden Karmelitas hamutuk ho sarani sira partisipa misa fúnebre ba irmã Idália Taveras Taveras iha Igreja Santo António Motael. Misa fúnebre irmã Idália Taveras ne'e prezide direta husi Sua Eminénsia Dom Virgílio Kardeál do Carmo SDB, akompaña husi Amu Pároku Santo António Motael, inklui mós padre sira seluk, iha segunda-feira, loron 31 fulan Jullu tinan ne'e. Portantu, irmã Idália Taveras Taveras hakotu iis iha Hospital Nasionál Guido Valadares, sábadu loron 29 fulan Jullu tinan ne'e, iha tuku 10 liu minutu 50 oras Timor-Leste, mate ho idade tinan 85. Enkuantu irmã Idália moris iha Moca, provínsia Espaillat, Repúblika Dominikana, iha loron 2 fulan Janeiru tinan 1938, oan husi aman Aristides Maria Taveras Gracia no inan Cristina Mercedes Taveras Guzmán, falesidu, no irmã hanesan oan ikun husi maun-alin na'in sia. Irmã Idália Taveras mai iha Timor iha loron 18 fulan Marsu tinan 1982, ho idade 44, hala'o misionária iha Timor-Leste durante tinan 14 nia laran, serví sarani sira. Kristu iha timoroan ida-idak, liuliu sira ne'ebé kiak, sira ne'ebé kbiit no mukit, ho ninia sorrizu, ninia hamnasa, ne'ebé kontinua transmite Maromak ninia sorrizu, Maromak ninia domin, Maromak ninia kariñu ba ema hotu, liuliu sira ne'ebé nia hasoru iha nia moris iha tinan 40 ne'e iha ita-nia rai-doben. Iha nia omilia, Dom Virgílio dehan, irmã Idália servisu la kolen, tanba haree Kristu iha timoroan ida-idak ne'ebé sei kiak no mukit, hodi kontinua transmite Maromak nia servisu, Maromak nia domin, Maromak nia karizma ba ema hotu ne'ebé nia hasoru iha Timor. Obrigadu ba irmã Idália. Tanba di'ak sira-ne'e hotu ne'ebé ema haree iha nia mak halo ita lakohi husik nia atu bá. Hanesan ita hatene katak iha mate mak ne'ebé haketak nia. Maibé ita hatene loloos no momoos katak iha mate de'it mak odamatan atu tama ba Maromak. Tanba ne'e momentu ida ba ita hamutuk hodi dehan obrigadu ba Maromak, obrigadu ba irmã Idália, tanba di'ak sira ne'ebé nia halo ba timoroan sira durante tinan 14 nia laran, hala'o misaun iha Timor-Leste to'o hakotu iis. Enkuantu partisipa iha misa fúnebre ne'e, maka eis-Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, membru governu balun, komunidade husi munisípiu sira, inklui madre, frater no relijiozu sira. Depois de misa, mate-isin irmã Idália Taveras lori ba halot iha fatin deskansa ikus iha semitériu Bekusi. Reportajen Serli Araújo, Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.